Assalamu alaikum kırmetli körermendер, arnaga hoş geldiniz. Bugün түшүрүлүмдө Тараз қаласындагы шөп базарындамыз. Нарыктагы шөп бағалары менен таныс болабыз. Арнага тиркелмеген болсаңыздар, тиркелип, аямай лайк басып, комментарий жазып, видеонун соңуна дейин тамашалаңыздар. Сиздердин колдоолоруңуз болсун. Бүгүн 20-желтоқсан, 2023 жыл. Жаңа видеоларды жиберип алмау үчүн коңгуроо шана басып, достарыңызбен бөлүшүүнү унутпаңыздар. 1700'de ne olur? 1700'den ekin. Ekinci orum dedi ne? Ekinci orum ekin. Kurak arlas. Mınca arman ekin. Birinci orum. 747. 747. 129. 129. 1996. 1996. Хабарласыңыздар. Birinci orum ekin жоңушка. 1900 деп атсың ба? 1900'дан. Айман төбөлүк экен. 702. 702. 188. 188. 5107. 5107 хабарласыңыздар. Birinci orum ekin жоңушка. 1900'dan деп атыр. Көп алса, калан төгөрөгүндө апарып берүү тегин экен. Мың тоғыз жүзден екен, үшінші орын. Қос төбе. Мың жарымнан екен, үшінші орын жоңышқа. Дәу жау екен. Қай жақты кеға? Қос төбе. Қос төбен кеген. Айдар, кер айон. Мың жарымнан екен, үшінші орын жоңышқа. Оқа. 707. 707. 316. 316. 88-79. 88-79. Хабарласыңыздар Элесбек ағамызға. Мың жарымнан екен. Үшінші орын шөп. Рестер тығыз. Берекесін берсін, саудаңыздың берекесін берсін ағамыз. 1000 теңгеден жай шөп болып отыр екен. Мың теңгеден деп атсы? Мың теңгеден екен. Құрақ шөп екен, майда. Түптері жақсы екен тығыз. Тығыз, е? Қай жақты ке құрақ аға? Байзақ ауылын күн. Байзақ ке ма? Байзақ ке екен. Мың теңгеден деп атыр. 707. 707. 889. 889. 1974. 1974 хабарласыңыздар. Көк күнбек екен. Құрақтар. 1000 теңгеден деп отыр. Қалан ішінде апару тегін сәре? Хабарласыңыздар. Берекесін берсін ағамыз. Арпа 1000 теңгеден болып отыр екен. Рес. Мың екі жүзден екен құрақ. Әртүрлі бағалары. Жеті жүз бес. 586. 586. 54-11. 54-11 хабарласыңыздар. Арпа сабан екен, 1000 теңгеден деп отыр. Қайтып қалса,
Jay şöptür, bunu dengeden ekin. Sabon 900 теңгеден болуп жатыр экен. Бәрін өзің тасыңда қойдық болды ғой деп болады. Адам десең мына аяныңа. Пішен, пішен шөп 1400 ден екен. Жетчиз биз. 77 977 16 40 16 40 хабарласыңдар. Медет деген бауырмыз ғой. Майда екен, майда пішен. Престерде дәу дейді. Тығыз екен. Хабарласыңдар. Сабандар бар екен 900 теңгеден. Жай шөптер 1000 теңгеден. Берекесі де болды. Бұның бағасы қанша болды? Ассалаумағалейкум. 1200 теңге. 1200 теңге. Бұл не аралас шөп? Жай шөп. Сабын. 1200 теңге екен, саудасы бар екен. Çay şöp 1300 den ekan. Yok, yat da var ana. Prezert. Presi tığızdav. 877 877 705 705 77 77 96 96 xabarlasınızdır. Qayjaq ke? Dixan. Диханды кекен. Құрақтар. Мұн жарымнан екен. Рестері. Жасыл. Тығыз екен. Мұн жарым сұрап отыр. Мұн жарымнан деп отыр.